Sangti Mohordar Sira Ronghangpi lapen SMSA atum pen AIKSU maiphu Interson Tisso aphan lamvoi kepipon. Patumi Matijong niphai sirkep arni Birla Chatai along kelangpon inut Sangti Mohordar Sira Ronghangpi aphan All India Karbi Student Union mate AIKSU maiphu Interson Tisso lapen ari sangho atum Sira Ronghangpi ke KAAC lapen Forest atum aphan kelangplot pensi Sangti kanghu pu karbok aputhak pini puthot Sen Mohordar Supplier Association mate SMSA asai hem along pherangke amei tangpon. Pherangke amei along Sen Mohordar Sira Ronghangpi pen kaningjepon ke AIKSU maiphu Interson Tisso lapen ari sangho atum neliphan aron alo mate kechoklim alo ave pu akoi nangkepipon ke ahok kali lapen neliphan tangka suri phokep nangji pusi kether puta akoi pipon. Lasi lapuson nangketherpon dobomlang pulo tangte nelitum ta sai jokje lamhoi pinangkokpo puta ningjepon. Angton alamthe kachiniji aphan pherangke athengno kaningjepon alamthe le arjupon sinang. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Neliphan akoi nangkepi ke lahelo je neli illegal si keklem pusi neliphan akoi nangkepi. Sitame neli ke Sangti keklem ta klemdunbomlo, mohol ta klemdunbom, bang amen ta neli klemdunbomlo. Sitame pini arni neli ke department lapen council, autonomous council atum aphan neli arkan ke. Athe neli ke pini arni keklem chot kalilo, komantu pen ta klemlo, sitame neli royalty ta clear. Lapen nelitum ke la tender det pen nelitum ke mining dam nangji. Mining damde te nelitum aphan ke dak operation nangpakuri nangpaklem asi longle. Sitame nelitum alanglitum nangkekoi ke neliphan ke illegal pu nangkoilo. Non ke illegal kali, neli klem abang ke lahenlo mining plan. Lahenlo nelitum aphan mining plan. Laso mining plan kelong damji aphan nelitum dak council along nelitum poisa pidet ansi nelitum dak pen damlongji. Dak pen nelitum 2,32,000 nelitum dak pen dak joma detsi nelitum aphan laso a-mining plan longji. Laso mining plan longdet aphisi nelitum aphan ako council atum aphan nelitum royalty chipi tangji. La royalty chipidet pen nelitum aphan lahenlo operation order. Lasi neliphan akoi nangkepi ke nane pen nane a-photo nangkauthai pen kipi. Lapen neli photo kipi ke lake alanglitum a-ot kelangno si kacheplanglo pusi neli kepudetpo. Athe alanglitum ke pini chot kali. Aphrang ta alanglitum ke neli long ta vanglo, along aprek long ta vanglo. Sitame alanglitum ke poisa aphansi lake klem chot abepar ke. Ano aprek along kehangdam konatlo, George Milik along ta mane mane kachoklemdun do, George Milik under along. Haladak sita alanglitum Santi Ingtipi, Santi Englengpi along ta 10,000. Lama Thapa, Lama along ta, Dilip Lama along ta 10,000. Lapen ke Moromi, Diphusa ne pine la along ta 10,000. Lapen ke keba Ingtipi, amen neli abang chininedetlo. Alangli ta neli under George Milik under alongsi choklemdunlo. Alangli ta 10,000 pilo. Lapen ke ako inut Arthik Tisso mohol along inut choklemdun do. Alangliphan ta pasiksak damlo. Somek ta amen hala. Ingti oso he. Alang, Hemonto. Oh, Hemonto. Hemonto ta alang 25,000 alanglitum aphan pidunlo. Alanglitum ke neliphan kenangke blame ke je avedet pulo. Thik ase. Alangtum avedet pen pulote neliphan documents nanghang-o. Do ma ave ma. Documents nanghangdet pensi alanglitum la neliphan fake news nangkepi nangke nangnedetji pulo. Documents nanghangdet pen nangpinon neliphan. Kopima kechokche kedamde neliphan aphrang nang contact tha. Documents nanghang tha. Neli abang ke lasi puji, lasi Autonomous Council sir atum aphan ta neli kardom, ya thang neli ke kabhul ajat ta ave. Komat abang pusi nangliphan kanghu pu akoi nangpiklo, amen abang? La abang ke media, All India Karbi Student Union pu atumsi neliphan kanghu pu nangkarbok. La amen abang ke Starson Tisso, lapen ke Wilson Tisso, lapen ke Mensing Teron. Alanglitumsi batai batai ta neliphan lasonsi nang, aphrang ta la, laso adim along thot, laso adim alongsi neliphan pulo ok kachonghu lake pusi, sitame alanglitum poisa cho-endet, ano kaprek pen poisa cho-endet ajoine si latum ingsamrilo. Sitame non ta ako son thakthaksi poisa nanghanglo, neliphan direct nanghanghe dei, ahok pen. Neliphan direct nanghanghe, ano kaprek pensi pukanglo, je nangpachingkinon. Neli along ke a-number ta ave, alanglitum jongsi neliphan dorkar pote neliphan phone a-number nangchipi nai. Neliphan bonsita phone a-number ta nangpipe, ano kaprek ansi pulo, alangtum si bang chingkilo. Surkep ke nangpipo ta ho baideo pusi pulo he, ahok lo. Ili nije amonit, alanglitum ta choklemdet chodamdet apot, student union pu apot neli bang ta chok nangcherapdunpo surkep abang ke pusi neli pu. Ini je. Sitame non abang alanglitum nanghang hanglo pu phokep nangji. Sitame neli pulo neli ke phokep ave, neli ke capacity ave non mat ke. Te neli ke royalty lo ma kachipiji, ba nanglitum aphan lo ma kipiji, ba hala labour atum aphan lo ma kachipiji. Komatsi neli ke pipe ajoine si alanglitum ke laso arni, alanglitum nangtorture arni abang ke Saturday. Alangtum pilo news Monday arni. Ancholo. Lasi, lapuson along anut kaprek te latum ason kacheplang ason arjudun longdun. Non amat ke anut kaprek atum ke lason nangkacheplang abang ke ave. Alanglitum si along tin ta dampo, along tin ta along ta poisa rungpo, latum ke lasonsi kacheplang lon dai ta. Lasi Na, alangli lang, keso atum nang ke mane nangli longdet abang kali, akaprek kaprek along ta son dobom. Akaprek kaprek along ta dam-ikbom latum abang ke. Te la bangso star ason aphan te nanglitum ahin pen kopi lang te non kangsai kipi? Nelitum ahin abang ke lason jongsi cheplang bomlang pulote alang, nanglitum aphan choningrilo, media atum aphan ta choningrilo, ma rat atum aphan ta choningrilo, lason keklem atum aphan ke ingsai vek nangji. Lapen council asor aphan ta choningri-iklo, sir atum aphan ta ingsai vek nangji lason nangkeklem atum aphan ke. Si. Nangtum la sangti mohol do-an pen kangsai ason kachesik ason dolo ma mate akaprek ason thana pini ason ka-report dam ason kachesik do? Neli lasonsi mathalo he, alanglitum lason along along ke torture, nelitum aphan ke torture, lapu le nang torture bat pulote nelitum ke council ta tax kachipi un-elo. Lasi lapu nangklem pulote nelitum ke FIR ta sitame pidetpo pusi nelitum abang ke kachesiklo. Ahok lo, alanglitum ta legal illegal lang-et pensi news kepi nangji pulo. Pi pulo pulote keklem abang dak do, hoi konane ke illegal klem ave ta pu ne do tahai. Seta pu alangli baideo ke bang up to date. Council aphan bang midu pilaplo, mining environment clearance angton ta alangli certificate endet pensi operation order kelong. Si alangliphan ta lang pame pensi, arju pame pensi alangli news pi nangji pulo. He news bostu ke pirthe chetangdet. Nelitum ning duklo, alangli sorlo inutvet mohol dak nelitum along nangkechepadodun. Paklem nangchorudunlo. Un-an de alangliphan nelitum kecherapdun nangji. Cherapdunde ra kali le kelang lang a karbo abang ke nelitum ta ning duklo SMS ahin pen. Si alanglitum aphan choningrilo je mo non pit lapuson abang ke lang-et, study-et pen le choklem te. Si alanglitum aphan choningri je mo non pit abang ke son abang ke denu si ke. Nanglitum media ahin pen choningrilo. Te la baideo aphan si dam na. Mane kopi athe pensi nangliphan la-an atangka nangkehang lo? Neliphan nangkehang ke illegal keklem pusi sitame neliphan ke direct nanghanghedet mati. Amatsi neliphan ke alanglitum kosonne abang pensi kachingki si illegal keklempo, laphan ne poisa hang nang pusi abang halaso amonit aphan kipu tang. Amatsi alangli ta chethakdunlo he. Lake alangli ke illegal kali, legal si keklem. Bonsitame nanglitum arju thekthe chinine pulote baideo aphan chingkidet non. Pu amatsi alanglitum, oh, chingki ke laso baideo aphan ke pu amatsi alanglitum ke hadak pen damjui. Alanglitum tangka nanghang ko-an aphan ni? Aphrang nanghanglo latum ke 10,000, 10,000 lo, aphrang nangkehang ahut abang ke neli ta nije amonit ma 10,000 lo he. Non ta halaso amonit si kachingki ne pulo, neliphan ke phone number ta nangpipe ajat ang pa neli ke chingki kelo. Pu amatsi neli chingki kedetlo. Sarsing Hanse pusi chingkilo, alangli vang pulo, baideo ta nije amonit pusi nangpulo bong atum. Nang kiba ano kaprek ta ali tiso apot bonglo, lasi ibong atum apot. To, 10,000 abang ke nangpidunpo abang kachiraplo nang ke, isi organization apot pusi kipu. Pulo he sitame alanglitum abang pulo nelitum ke 10,000 ke choipo. Hang akam ave. 10,000 ke nelitum ke 50,000 si kenangji pusi alanglitum ke ka-demand lo hala Sarsing Hanse aphan. Si Sarsing Hanse si neliphan nangthan thule he. Ta alanglitum a-phone number neliphan nangchipipe. Alanglitum jongsi dorkar pute neliphan phone number nang-ennon, nang call non ba neli sitame call po mati. Kopi apot ma, koson ma. Laso ateng pulote nangliphan nangkelamthe si nangchingki ke, lapen nangchingki ke. Document ta nanghanghe. Nanghanghe. Documents ta nanghanghe, lamthe the ta neliphan ke nangchingki ke pini arni anta. Te non laso aphuthak nanglitum sem holder do-an pen kachelang pen kopi ne kachingvai ason dolo ma nanglitum? Nelitum ematha ke la alangli president Jongjung dolo. GS Thangjam. Oh, GS dolo. Alangli kosonsi ma Hai athe nelitum ta isi association dokok apot. La GS ahin pen kopine nanglitum kachesik dolo ma nangtum Sen Moholdar hoi pen, Sen Moholdar det pen? Oh, ahok lo. Nelitum ta lasi emergency meeting ipibik lo he. Ke lason kalili kalanglang narbok bomlo pulote, anso si itum ke metha, medu pinanglang, ha kalili kalang alam ta nangboklang labang itum chechakche. Si ke mane kechokche aphan putame itum pudunde. Seta jitu genuine tax paid, royalty paid atum aphan abangke lason kali kalang karbok abangke nelitum ta chechakche. Lasi, laso ahin nelitum ta pine step dei pusi, mo la atum aphan emergency call korilo. Te nanglitum laso aputhak nanglitum la Starson Tisso aphan nanglitum alam pali longlo ma? Non ko ke pali longle la. Methang nelitum ta chingvai la. Anombor mata avelang, lasi nelitum khobor pilo. Le an moldar chingvai-et pen nelitum ko step dei ma la itum chingvai po hai. Chingvai-et si alangliphan ta ko khobor pi ko.